Cars amics, ben lo bonjorn en toti. Aquesta setmana vos prepause d'anar a l'endavant d'un animau qu'existe despièi que lo monde es monde. Alòrs, pas pus lèu qu'auratz agut lo temps de botar de rodèls a vòstre fautuelh, anaram nos passejar en Mongolia. Toti coneisson lo chivau de Przewalski, un chivau mongòl, aquel qu'es pintat, se pòu mème dire pincelat, sus li parets de la bauma Chauvet que se tròba dins lo despartament de l'Ardecha. Es aisat de lo destriar demiei lis autres chivaus, emé sa rauba Isabèla, son encolura espessa, son ventre quasi blanc e sa crenièra reda coma un restoblet. Aquela bauma a mai de 30 000 ans, valent a dire que lo chivau de Przewalski, dau nom d'un coronèu russi naturalista que ié disián Nikolai Mikhailovich Przewalski, podriá èstre lo davancier de nòstre bèu chivau Camargue, que son esquelèt s'endeven emé lo dau chivau de Mongolia. Aqueu chivau, que fuguèt pas jamai adomesticat, estent que lo Przewalski es per li chivaus çò que lo lop es per li chins, un animau indomptable. En 1969, li darriers chivaus fuguèron apercebuts dins lo desèrt de Mongolia, just avant que fuguèsson tuats per sa vianda. Adonc, aqueste animau ufanós èra a mand de desparéisser. Urosament, dins la Camarga fonsa, onte s'espandís lo domeni de la Torre d'Ovalat, Glàudia Fé l'ausiguèt pas d'aquesta auriá. Se meteguèt en busca e recampèt solament 11 chivaus dins de zoos d'en pertot en Euròpa. D'en promier, ié faliá faire un travalh de seleccion. De fach, aqueli bèstias anequelidas avián pas cap d'onglas nimai de dents per manjar, estent qu'èron abaridas emé de mangias particulièras. Li chivaus fuguèron aculhits en Losera, pròche d'un vilatjon que se sona Le Villaret, sus lo Causse Mejan. Aquí, li condicions climaticas son en rapòrt d'aqueli de Mongolia. Un parc de mai de 300 ectaras enclau fin de protegir li chivaus di bèstias de rapina de caçaires. L'associacion TAC, que se pòu revirar Associacion per lo Chivau de Przewalski, es estada creada en 1990. La tòca dau monde benvolent d'aquela associacion es de lèu faire créisser la molonada di chivaus fin de repoplar li grands espacis de la Mongolia. Alors donc. Una òbra de lònga complida emé passion e afeccion. Sus lo Causse Mejan, quora li chivaus venon adultes, son transportats en avion jusqu'a Khomintal, au ponent de la Mongolia, dins un parc que son nom es Khar Us-Nuur. Un viatge de mai de 50 oras es necite per rejónher sa tèrra maire. L'embarcament di chivaus es realizat 'mé fòrça suenh e toti s'entrajudan per aquela operacion delicata. Li castrons son capitonats e la chorma fan una picadura apasimant i bèsti fin qu'enduron lo viatge dau mièlhs possible. Ansin, doas familhas complètas anavan de companha 'mé tres celibataris per una escorreguda pas ordinària, siegue 12 chivaus. Après 4 oras de voiatge sus li rotas cevenòlas, li camions arriban a l'aeropòrt de Nimes. Un viatge de mai de 50 oras fin de rejónher la tèrra de si davanciers. Mai avant de poder rejónher lis armats de Mongolia, fau chanjar d'avion en Siberia. L'aterratge es rompent, mai li chivaus arribon sauves e segurs. Podràn benlèu aprofichar de la natura que ne'n son pròches. Après un darrier desplaçament en camion sus li pistas mongòlas, lo grand moment arriba enfin. Tre arribar, l'aculhença es di mai calorenta e toti vòlon portar li castrons. Quora li chivaus prenon son envam, avant que de desparéisser dins lis ermàs, lo monde picon de man e degun saup quau di bèstias ò di gents son li mai urós. Una recompensa de requista per aqueli qu'an obrat sensa relambi e la fiertat retrobada per lis estatjants vòlon dire la preséncia di chivaus mistics qu'an lèu fach de se revenir coma se i aviá pas jamai agut de derrompement dins lo debanar de la vida. Desenant, bèstias e abalissaires, devon aprene a tornar viure totis ensems. En Mongolia, i a de plaça per tot aqueste monde e l'erbeta es generosa. Per pauc que s'arrestièsse aquí, l'istòria sariá bèla. Mai lis abalisseires se crenhèn de tornar veire lo chivau mitic en Mongolia. De fach, apreendián que mangèsse l'erbeta necita a si camèus, si chivaus domestics, si fedas e si cabras. Adonc aurà fagut tota la fòrça de conviccion de la chorma bailejada per Claudia Fé per rassegurar li familhas d'abalisseires. D'en promier, fuguèt necite de trobar un ròde emé d'èrba, d'aiga, a la sosta de la freg de l'ivèrn, de l'aure e di bèstias de rapina. Fau ben dire que desempièi 2001, Frédéric Joly balha d'indicis ais abalisseires a l'entorn de la qualitat de l'èrba e sa capacitat de créisser en sufiséncia dins lis ermàs mongòls. Aqueu prètzfach fuguèt complit emé la collaboracion dis estudiants de l'Universitat de Biologia de Khovd. Mai l'evidéncia que faliá que li chivaus tornen aprene de trobar elis mèmes sa manjilha venguèt lèu. Es per aquò que dins un promier temps, li chivaus fuguèron parquejats en Losera sus lo Causse Mejan, fin que Claudia Fé posquèsse lis observar pendent de mila oras, fin de verificar que li chivaus èran venguts tornamai coma d'animaus sauvatges. Ansin, fuguèt possible de veire un còp de mai l'animalum domestic viure de cotria emé lo feram. Per complir tot lo travalh de formacion de la chorma dis abalisseires, un bastiment fuguèt edificat sus li roïnas d'un ancian còrs de bastissa que se sona ara lo Forum de Nadam. Aquí es lo moment de levar lenga a l'entorn dau Consèu de la Comunautat di Femnas que jògan un grand ròtle. Aqueu consèu fuguèt creat en 2007 e a cha pauc es vengut coma un sòci essenciau de l'associacion TAC France. Li femnas coratjosas balhon fòrça ajut is òmes dins son prètzfach, abarisson li pichòts e s'ocupan dis iortas. En mai d'aquò, fan d'objèctes artisanaus que son venduts en França e mème de delà. En fin finala, fan sa plega dins la vida vidanta, dins un ròde monte la solidaritat s'impausa, monte lo vent dau ser eigrèja pas ges d'autra possa que li nivoladas de la sabla dis ermàs e cocha li tubalhas dis iortas que s'esparpalhan dins li grands espacis. Pasmens, fau pas oblidar que sensa l'iniciativa de Claudia Fé e lo travalh de la còla, la raça dau chivau de Przewalski se sariá escantida. Alòrs, òsca e lònga mai! Vaquí, ara la vòstra emission es acabada, nos capitaram mai dins quauqui temps, mai d'aicí aquí, caminatz d'un pè l'èri e que lo temps fugue docinèu. Adissiatz!